kwa yene wana abelo kwa yene wana zunga yo yene natungola vala yo tuteje bwakle manko no vanantu mavimpi meno nyamwanja nlakazi metu kwa kamona wena lutumeleza ya manolenza mungu danka mafutila ufavela vangana mongo antanini imvula ina manisa akaka imvula mvimba kabe kibeza ko dia ko kibeza ngana ko njimu zao sheka pasi wa vingila kaka kya bwana na botu wetu madia ya baze kanto nzambu ona kutuvana moyo limbukie tutolango matono kwa nenya kwa yani mvangi yetu koma akaka kibesubanga kwako nzami uvene omoyo mavango ngoma mimi ko ndi ko zele mo jambo lako mbazi kimbazi nalibo onkana nzami onako tumunnu wako muntime kibeni muntima tulendo tufete zole yango onzambi kuma akaka tala kaka ngano wakala che yambula ya lutele jojo kuma jambote kuna mbomu jankulu kwa kala muntu wasompa kento mbote mfata dango to mazaya vo oyo bakon keto na savo bakide kibeni savo kento mbote osompele udawana onengo bakido lukao outidi kanchi akauta savo menga mangi kaba yikisa entango ya ina akwe bakelo menga nani kuvutelo menga weki kuvutelo menga evangeli maonso wanyawonso ngoja mwana fuidi mwana sisi osidi akalanga yosandi andi asalanga kuna nandio kia kafi chakantanga kwenda ngona kiana mwana salanga ni mosi akabakentela nanga mvu nana akalwaka mvu nana sifi bakine fintela akatanga ni mosi la kuna kiana zakantanga ni mocho mwana unakula kanchi yosandi bakala kuma o yaya wajamanga enkumu wamvana menga mame kabambo kelela ngamenga anandambu vakala ngampe muntu musho kala vana aba zembubu ya ankulu nganze Antonio wakala yonkento bambokelelanga dibuilanti nkumba ya Antonio dibuilanti kancha nkumbu yoke nkumbani kautuka ya uko yaba mvani vana bamvani nkumbo ya ina kumanki yotumalanda wao dibuila bambokela kuma ke dibuilanga muntu ko ntika ka dibuilanga oyandi dibuila ndo luwanga vo dibuila amo matatu mambika kalama jantete kimbala kakala kyao lulendo kimbala dianzole muimi kakayanga ko ngoja lifa na ndamu nakumona ukota lunga damaza unanzo wena cheke kuna maza umfane fiko peda maza mpatibo akina umemaza ko una ketukele maza ko unakumona mpakizana tukeba muimi edi antatu loko odia mpukomputu kedi yangako fana vena dibuila chakantangu manse njunga mvimba ambi olambi ke vingela kutu ko wane beza avo oyakala omanesi yoluku
ali bila te jomongo ça va que tes ça va da do kada o manisi ko we ka tu do la ma dia ka fuku je entends mambi mbita to ka yembizani za zina zitatu kala za empangiza omwana ndio na menga onkundi andi ibakalanga mwana ayandi edibuila enkumbani seke ibakalanga kwa baba basakana kwa ibakalanga kwa kuma ntela mushibakala empasi kuna ndio ayandi menga sabo zakantanga mpasi osekena fuku zakantanga beke sabo mwana koto koke vaiko koke kancha kina von kunde to makala ngandi yani seke ani bakala vomo ene vo intanga ifo ene kwa kuna ulukulo aliyansikido oyani pe una kuishi akuja kwetele luweke oseke yo ya eleke yani bene ba oyani dibuila bako tensikele luku na koko awana elonga di moshika badi elanga nsuni avonki longa di moshika badi elanga mutu loko lwane na koko oyani emengo luweke seke kuma kike diankatu wana bekina vetonga makafi mangazi ndio yo yenkandi yani wele loko toka nenkandi utetele nkandi fatuka dila ye kedi alweke eseke on pa non sunya ba nenkandi ande dibula ko katuka mbwa mfuta yani nkandi ke dile lukumbe katuka wenda dio wivo oseke ko mama kundia ngela manguluko allez fonga bakideleko oveni badidi abe manisa yani seke yani bele kwa unaka kalanga sekantango ilimikalanda moneka bulukulu vidi kwa kuna unakuisha uliweke diaka aseke kuma kuna tabakunda nsuniko mpana nsunia bane nkandi dibule sabo kazongea nanga kikindoke ko kaki inkandi ke dilukwe katwa osekempe yonkundia ngepe diaka mpana ka komandia ikakene lumbo yani ko vovingila madia ama akamanchaka ko lamba olambi diluku tudivana ndamo luku luna vola komanjongo jole ba kalamanga luku be dia yao yoluke dia oyani tata anke futuka na kiana ikakine lumbo mancho lambo bakile luku chilivana luku luna vola tanga ifwene kaka obakile luku ovene kawana omenga mwene tanga ifwene unakuisha oluku mpelase luidi diwao bakide mfumfu una lamba ojevo omenga seke kuiza onuseka unala luku savo wantukudo toma balu lekibe ni savo luku luvidi mpangiza umano lweke seke panosuni hapa nkandi yani kuvo unadio nkandi yako vwanda mpangizana tukala na inti memambote odibuila eka kile lumbo kafo baka ingi ko vwanda obakidi olukula tia la tuma leboka savo tumene lebo lekibe no luku bakidi kibe no luku la tia na koko vano koko ta savo mwana luku la lu jango luku la tia savo mwana savo ake vava nga pasivo teso babi la savo
oyao savo benadia entanga vola luku maji mameni savo finda mfya supu kaka fya sala una tezo babi na pajibo fimongwa odijo luku lwankatu ke lwankaza kutuko kuma luku lwankaza zakanta luku lwankaza benene nsuni benene supu ko kanti oyani savo ke lwankaza kutuko luku lwankatu savo muna ngeni ka savo pajibo njevo nsuni babi dika savo ake ana doka odijo luku lwankatu mwana ikelanda kalina deka kuizako bene kuma uja diaka bomoni benadia ojevo kikwena diaka ko oyani pona munavo entanga kikuizango yani menga keze diaka mbwamfuta mpangizamo kimoteko tusobe fu kuma uno kiako mbaji kujeko mpangizamo omwana ose kenda sala kenda kuna kiana kuvo ngefete kwenda kama kuna beleski kuna kama ofete kuna tangila omenga wele kuna beleski kuna kimpeshi kaenda tangile kalasi wele kwani empangizame tuzayanga kuna tutuka wana bakudiri kwao omenga wenda kwani oseke mpe wasala edibuile ke jelanga ko ye oyelele odibuila nkwalulendo kwa kimpala oyelele ai lifete na tunambada kongo kumampasi ai lifete vutulo menga tezaka komenga mama masuma kimantele ke mafanani neko tezaka komenga ya kumbe omenga manu special menga mandi odibuila unakuluka watu avata ya tubejidi moshi kakalangani montambo to kanchi unakaka tu zaidi unampe tu tansolela zevo moto vona jela ma tu fete mono gizidi bakomenga tezeka kemako mafata maonso mamana toka kuna kuimba kwa kuna baba hizo watu bazabo odibuila mtu jakandangu kala kuna familia kakala yao kuna sumpi kwa kuna baiza ya waonso vina moshiko omenga mandi kemafanani omenga mamuntu ko odibuila okulukidi yawa anganga kichukuvo kende ke lumbu ya inde ko kuma ashiyo imene kwa yakoto katolika kama maonso yani peweli kanchi moya muntu njamuje tunatungila ka awandi se yoyandi seke bakalanga una mandako ngo patibo bakalanga yoyandi binava kako yuko kuza kakaba menga oyandi odibuila okotele njoyo savo ofuidi kanchi ke fako ngamna bebokela na kimputu koma wele koma savo bevingila ngaka vo nga ngonga ibudidi entanga ke lezia ma ngake jevo bena vingila kwa kaka kuma omenga mafanani yani nkato ikakine lumbo oyani seke ambulange na kiafyoti unamaza kwa ngoa baiza unakwenda lwaka vavana katala mtu musho ndo sheyai ani kuna kwa utadi oyani seke omenga empangizana sembuta ya ole sembuta babimba nene ya ole savo gwanga bo iwantu kudu savo ya ole savo babimba nene dia ko unge tala
Hawe kaka. Wengine waina kwako kuna bele ina tangila. Wako tusabo ngina kwa komba na kongo pasivo ndole kuza sala kwako. Mshame ai. Honge, mwana bungena kambote. Tuna kambote. Kanchi. Okay, tuna kambote. Esheke. Nki. Kita toma volwa ka nki. Oh, kana no. Onge yomono nge mozoze. Umpano nsuni. Ba, c'est vrai dia ka on se sabo gwanga bo. Ba fu de tout c'est bon. Maman kulu maman. Quand tu vois vanki. Oui, ça tu sais dire ça va. Wakulu kidi. Tu n'as vu ka avo le muga fana, tu n'as jik. Ongo konge Oma majibu ila yinga. Wame. Wao kweke na kwa l'hôpital. Kwa l'hôpital. Kuna kingelezo. Kuna vunda ko. Oyetu ntanga ina kuna vunda ko kwa enda vetu ngawantu bakalema kwende. Oyetu kuna mkingelezo. Abaje manzako maje kingelezo. Bana utukilo mono. Bana bajami nkomba wao kwa kingelezo. Manda Kongo. Tumakulu shashile. Jevo. Kuna kingelezo. Oui, kota. Tala kota go. Kota. Kaluje kujeni, kaluje meli. Kaluje mbote. Menga ko. Seke. Kota. Bakotele. Kwetele. Kuna l'hôpital we. Wo. Bani menga. Wele mona na yenganga nkisi. Nganga abe gukanga nganga zezo nganga nkisi abe gukanga. Wewe medico nganga. Bene nganga nkisi bene nganga nzame bene nganga besadishanga ya. Awuyika ko mama. Nki. Ngwame njo. Nzami kaka tucha tunavingile kaka enzanga ya fwana pasivo kenda kuma. Menga mani savo. Weta monika ko. Mafata maonso mbanda kongo imene. Menga maonso mtafwana nako. Kana masumba kuvovika koko. Aweli mwene. Kezinga ko. Atushili wa sabo ni mwatanga. Nishike. Oya kibeni. Awewa. Doctor. Watu bavano menga. Omonompe. Lutu example menga man. Yamula kwa kumpangia mangete. Doctor. Lubaka. Lutala. Kuma yani wafwa kala. Sabu bena vingila ka vo ngangango bena zika. Doctor bako menga. Oseke ko vo yamula kwa kunget seke. Baba komenga batala. Nzandoje. Pangizam. Bakotele. Bagido menga. Batadi nanga mama balenda kala. Oui. Bagido menga. Atule vutulo menga. Oyani menga kuvo eseke mwana fete kwenda kuma enta ngome ifweni fete kwenda. Kanchi shia vutuka. Akisha kalma vonja vutuka zabo onzambi kakala yetu. Mama oyani ya kasasuka. Bake ifi konko ifi afi pasivo yoma chose. Kejambuko. Wele kwandi. Ayantu bavutulo menga. Okoko kwenchikido muna kufika odibuila osasukidi avoendo sasukidi ona mona kibenya nginazinga kazekwa nikovo lumbukwa kakidima l'hôpital kazekwa nikutudia kako bava nomadia antikido dia
oyandi seke ya mbunja ndi yandi se ibaka la wakati ka l'hôpital ezidio madia akakile lombo nsuni kavova kalomba ba natine onseka onomba tuma nzolo onseka ba natine onseka kajenga cho oyandi nsuni kelendi konda ko njo ya ina nsuni kelendi konda kutuko kakalavo nkasa kakalavo lembe kakalavo lejo avo wandu avo ki onsuni kelendi konda unadio nseka nsuni unadia on dit que bien ça va au photo qui dit au début le photo qui dit Nadia te dit Nadia baba kaka wana na kielo koko nano kotanga menga wewe ni seku le babimba nene diaka babimba nene yani kuvo oui oya talo Nadia kele kengeko kele kuizi ko oya ngati ketunani diaka ko keto njambi menga kikuvana kitukuvana ngei oya nilibile unatala katika siku nani ndio unamona ndosi katika siku kumayambo na mvula za ingi za luta yani kuva yambola uji wana wakalo oyandi yai awe wa wenito ngao nomone savo nzambi kaka savo vongi nazinga kizeko kikiriko bilaga muntu ko savo ngeto nzambi ame Nadia tedembote ntonde kiki dia ni seka yensuni ngepe yensuni mona aloko kama yensuni ngemwezi yabaze kanchungi otudi de koko na poche vai que son kandi pano nsuni avane nkandi elonga dibwidi manga ngivi no manga mama kitashikile uno mwanami enjami ndiloka mwanami ekinsanga kukula boto moka yodila yani kuvo kudidiko ungwame ngono undoloka mawaso undoloka empangizamo ya onso yani se ya onso bezidi kuvo nzami nkwankenda empangizame tusobefu tujola nanga ekimpalanki ululendo nki kukayanga ko onkwako unajela kanadi shudiankato unsinga ngati alo kituzeko kama ngewa fana kwako kama ntika kama ebuilanga dibuilang ti kedi builanga montuko kanchi lumonombe oyuka va moluko latia yandi wanve no moyo lukeba tukengengindu jeto yempangilo jeto mpangizame yo mavango meto mafete kala mambote mambi maonto luvanga nga ova avanza to futilanga mo yimambote pe ova avanza kwandi kuna ngaikina kako baka tuvingilanga ke bwana na pati baka kubedi yango to kubwana na bepingilanga wantu bena fo wantu bena mayele wantu bena mioka vane fikuta kinya kanchi ke lwa ke bwana ne
ke lo akutu bwana nako pala nganja wele otidio sisa nani kwene njimbo ojama njimbo jevo ke yaya inko ya ina ngita jala nakomba iso tetoma kota envula mpe yayi tetoma manisa una batsuta tsila kolo ukayikuni ke nakuna katoka akule bansisa ko masama ngakwa yingi onzambi kalusambula jevo mono wenu mandele ntsamu ngaka mafuta levo mabonga tanino mavipi mami mama na mina kwenda diaka ibwana na kwa ina wonso mavipi mamwanja lakazi lukalaka tukalaka ka twamena anjami kakala yetu kanti tusobefu zola katoleki mpala katole mwini katole loko aka kabeta fela mojamu de loko ojanga mpuku jamputu una kiya savo olwa kavana coin kavaikidiko savo evumu kivaikidi nkala mutu kavaikidiko lukeba tukenge ngindu zetu tukinga mavango metu tusobefu bana ngina kwa ina wonso mavipi meno lyaka tumemanchanga ko kimelenge na ngapeko nyamwanja nlakazi bwana na kwa ina wonso dami kalusambula diaka ina kweluzola